Улуу Зверев Кыыл Уола ырыатынан-тойугунан угуттаммыт, оһуохайынан уруйдаммыт, олоҥхотунан оһуордаммыт, алгыһынан айхалламмыт ытык-мааны Угут күөл сиригэр Элгээйи үрүҥ тунах ыһыаҕа 2 күн устата тэрилиннэ. Сергей Сибиэрэп улууспут улуу киһитин илгэлээх бэлиэтэ ардах. Ону сунтаардар бары да кэриэтэ кэтээн көрөн билэбит уонна сөҕөбүт. Илгэни, быйаҥы, үтүө сайыны мэктиэлиир үтүө киһибит ханнык даҕаны ыһыаҕар куруутун кэлэн, истэн-көрөн барбытын биллэрэ биһиэхэ кэрэ бэлиэ. Элгээйигэ да тэриллибит ытык күҥҥэ ыһыахпыт арыллыыта илгэлээх ардаҕынан арылланна. Онтон Уйбаан Баһылыйап улууспут ытык алгысчыта сыалаах алгыһын үөһэ үрдүк айыыларга, сир иччилэригэр анаан үҥэн-сүктэн, саха дьонугар илгэлээх, быйаҥнаах сайыны көрдөһөн кылыһахтаах ырыатын алы гынан таһаарбытыгар айылҕабыт кытта тупсан, иһийэн, халлааммыт арыллан, күн сардаҥата сырдыгынан илгийбитэ остуоруйа курдуга. Улуу аатын уһун үйэлэргэ илдьэ сылдьыахпыт диэн үтүө аатын үйэлэрин өҥүөлээн үүнэр көлүөнэҕэ кытта тириэрдиэхпит диэн өйдөөн-санаан сылдьан үтүө мааны дьоннорбун, ытык мааны ыалдьыттарбын Улуу кырдьаҕаспыт, оһуохайынан уруйдаабыт, эһиэхэйинэн эҕэрдэлээбит, алгыстаах тылын, үөтүүлээх үҥкүүтүн, өрө көтүүлээх тылын-өһүн саҕалаабыт Улуу Эбэ арыытыгар кэлэн эһигини кини аатын санаан, Кини алы өһүн саныаҕыҥ диэн ааттаан улахан ыһыахпытыгар анаан кэлбит ыалдьыттары, улуу тунах ыһыаҕын уруйдуурга астар оҕолору айхаллаах тылгынан алгыыргын көҥүллээн. Ытык күҥҥэ ыҥырыылаах Ил Түмэн депутаттара, Улууспут бас-көс дьонун кытары Элгээйини кытта түөлбэлээн олорор Уустуйа, Күндэйэ, Хоро, Толоон, Кутана, Күүкэй, Сиэйэ, Түбэй, Түбэй Дьаархан аҕа баһылыктара уонна олохтоохторо элээннэһэн киирэн күндү күүтүүлээх ыалдьыт буоллулар. Биһиги Сергей Афанасьевич Зверев 115 сыллаах юбилейа бу ый уонаҕаһыттан биһигиттэн Ыгыаттаттан хаҕаламмыта. Онтон Сунтаарга, онтон Элгээйигэ бу ыһыахтар бары киниэхэ ананан бара тураллар. Онон биһи дойдубут кыттыспатаҕына, Сергей Зверев төрөөбүт сириттэн кыттыспатахтарына ким кыттыһыаҕай диэн. Ону барытын өйөөммүт, онтон бүгүн бу көстөрүн курдук хаам элбэх делегациялаах тэриллэн киирбит, онтон биһиги нэһилиэкпит курдук буолар. Онон инники да өттүнэн онтон биһиги маннык тэриниилэргэ кыттыахпытын наада диэн. Уонна онтон бу өттүлэрэ бары Ленин орденнаах Элгээйи совхозка урут аатыран олорбуппут. Онтубутун ханаан өйдөөн дьону түмэр курдук бу холобур дьону түмэргэ бастакы ыллык буолуо диэммит мантыбыт кэҥээн иһиэ диэн онтон онно улахан эрэллээхпит биһи баһылыктар. Тоҕус нэһилиэк тоҕуоруһа мустан кэлбит дьонугар анаан быйылгы үбүлүөйдээх ыһыахха анал балаҕаннар тутуллубуттар, ону кытта ыһыахтыыр сири саҥардыы, тупсарыы, элбэх саҥа тутуу барбыта харахха быраҕыллар. Элгээйи эдэр баһылыга Гаврил Яковлев бу барыта норуот күүһүнэн, куораттан бас-көс дьоннорбут, депутаттарбыт көмөлөрүнэн үлэ барбытын туһунан үөрэ-көтө кэпсээтэ. Сыл аайы биһиги Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, тэрилтэлэр, түөлбэлэр таххан үлэлэһэллэр. Ол курдук былырыын хэттэ түөлбэ бэйэтэ ураһа оҥостон манна туппута. Быйыл буоллааны то эмиэ үрдээх дьон элбэх киһи кэлэн көмөлөстө. Ол курдук быйыл 9 нэһилиэк балаҕана тутулунна, балаҕан аҥаардара кэлтэй балаҕан. Ону таһынан основной хаҥардылынна ити мандаруус түһүлгэтэ оҥоһулунна, күнү көссөр хир оҥоһулунна, уонна тохоччуоппа, оҕо оонньуур былаһаакката, уонна ити Угут күөл өр кэтэһиллибит аншлагын оҥордубут. Онон то хыл аайы маннык паркабытын сэргэхситэн, хаҥардан иһиэхпит диэн баҕаналаахпыт. Ол курдук биһиги кэлэр көлүөнэ отоманы хаҥардан уонна үйэтитэн иһэрин баҕарабыт. Ыһыах араллыытыгар төрүт былыргылыы үтэһэлээх эт, уохтаах кымыс хас биирдии түһүлгэ ыалдьытыгар тиксэн, тото-хана сахалыы маанытык аһааһын бу манна буолла. Түһүлгэ мааны аһын Ил Түмэн депутата, Элгээлэр биир дойдулаахпыт Хэмэн Бэриэһин үс убаһа этинэн күндүлээтэ. Ханнык нэһилиэк үчүгэйдик ыһыахтыыр, ол нэһилиэк хайдар. Бу дьон түмсэр диэн. Бу Элгээйи Угут күөл ыһыахтыыр иһирэ дьигинэ хаҕыланыыта буолар үс хатыҥ ыһыахтыыр иһир. Тоҕо диэтэххинэ манна биэн хэттэ сыллаахха сопхуос тэриллибитэ манна директорынан Семен Максимович Журавлев диэн тезкам үлэлээн манна уон нэһилиэги холбоон манна икки күннээх ыһыаҕы тэрийэр этэ. Ол манна дьоннор нэһилиэктэртэн кэлэннэр мустаннар күүскэ оһуохайдаан, ыллаан туойан, ол иһин үчүгэйдик үлэлээннэр Ленин орденыҥа тиийэ үлэлээтэхтэрэ дии. Ол иһин мин куруутун этэбин, ыһыах диэн нэһилиэк хайдыытыгар түпсэлиир буолар диэн. Бу бүгүн юбилейдаах ыһыах буола турар, уруккуну ханаан эмиэ дьиҥнээх ыһыах курдук тэрээһин бара турар. Бу ыһыах диэн ыһар диэн буолла. Былырыын миэхэ юбилейбар алта сылгыны бэлэхтээбиттэрэ, онтон мин үс биэтин өлөрөммүн Нообурут дьоҥҥо төттөрү үтэһэ оҥороммун кымыстаах алаадьыннан күндүлээтим. Бөҕө бөрүөһүн, Хэмэн бөрүөһүн аҕатын аатынан 176 киилэлээх таас көтөҕүүгэ Минскэй матаһыкылы туруорда. Бу көстүүлээх күрэххэ үс күүстээх уолаттар киирсэн, чулуу аатын сымара ыйааһыннаах тааһы 4 миэтэрэттэн ордук көтөҕөн барбыт Кутанаттан дойдубут аатын аар-саарга аатырда сылдьар уолбут Рустам Ксенофонтов ылыан ылла. Рустамы көрбүт эрэ бары сөҕө-махтайа көрөрө саарбаҕа суох. Улахана, киппэтэ, күүстээҕэ, кырдьык даҕаны олоҥхоҕо ойууланар бухатыырга маарыҥныыр. Дьэ, Рустам дьэ тааһы кууста кытаанахтык. Олох. Дьэ, оп. Тура, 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 тура! Хараман егеттен, конечно, бу осколова жарытан хагалабытым. Волейболунан, атаҕан ютунан. Онтон Владимир Николаевич Архипов дьарыктаабыта бастааҥы мин. Ото бу куоракка кэнниги 5 сыл буолла, 6 сыл то есть. Именно бу пятиборьенан дьарыктанаһаҥҥа Дыгыҥҥа кыттыбытым, уонна ту билигин сыл аайы олоҥхо ыһар кыттабын эр бэрдэ диэн күрэхтэһиигэ. Быйыл хомуйан хоттордум, иккис буоллум. Эрэл баара дьиҥэ, оттон ничего. Опытыран иһиэхпит, все еще впереди было. А то тас ыарахан эбит дьиҥэ. Тутарга удобно эбит. Кыһын буллаанан Бүлүүскэ турнирыгар 190-наах күүстээх ойбаан таһан көтөхпүт 191 киилээх. Ол киһилиитэ эргийэн кэлбэт этэ ону. Үс метр дьибитим. Бу маны түөрт аҥаар метр эттим. 176 киилээх. Это, конечно, бу кыайым хоту хүм биир ыллааҥы үлэ түмүгэ була дьарык. Ото фанаттан туран диэбит курдук. Барытын умнан туран дьарыктаннах хараманнык кыайыы кэлэр. Сибиэри бэйэтин кэмигэр элбэх да ыччаты ырыаҕа-тойукка, саха уус-уран айымньытыгар уһуйбута. Кини айымньылаах айар үлэтин сүрэхтээбит, ыраахха дылытын кынаттаабыт, күндү сиринэн Элгээйи буолара. Ол да иһин Элгээйи ыһыаҕа ыччаттарга туһаайыллан ыытылынна. Отон быйыл аан бастакытын бу Элгээйи ыһыаҕар биһи ыччаты ыһыаҕын курдук хабааннаах ыытан эрэбит. Ол курдук манна ыытыллар тойук буоллун, оһуохай буоллун, кыраабыссалар күрэхтэрэ да буоллуннар, спортивнай да күрэхтэ буоллуннар үксэ бу эдэр ыччакка аналлаах мероприятиелар ыытылла тураллар. Онтон манна биһиги сыаналаах бириистэри туруортаатыбыт бу күрэхтэргэ. Уонна ону таһынан быйыл Томпо оройуонугар ыытыллыахтаах республиканскай ыһыахха кыттар отборочнай тур курдук бу ыччаттары көрө сылдьабыт. Он манна талааннаах ыччаттарбытын уонна бу республиканскай ыһыахха илдьэ баран кытыннарыахтаахпыт. Онон үлэ киэҥ, үөрэ көтө бу үчүгэй баҕа күҥҥэ ыһыахта сылдьабыт диэн этиэххэ наада. Урукку ыһыахтарга Угут күөлтэн Элгээйигэ диэри Кыыл Уолун оһуохайа иһиллэр буолара диэн уос номох оҥостор буоллахтарына, быйыл эмиэ ону санатар эдэр эмэн дьон эйээрэр куоластара чугдаарда. Оһуохай күрэҕин сүрүн бирииһэ Мокик матаһыыкыл эдэрдэргэ ананан, бастыҥ аатын сүкпүт Сиэйэ уолугар Алексей Потаповка тигистэ. Уопсайынан быйылгы ыһыахха саҥа үҥкүүһүттэр ааттара тахсан, оһуохайы олуһун сэргэхсэттилэр. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн оскуолаҕа үөрэнэрбиттэн иккис класстан оһуохайдыыбын. А так бин он биир класс бүтэрдим. Вот оннотон улахан ыһыахтарга кыттабын, ыһыахтарга мэлдьитин кыттабын. Ол курдук былырыын олоҥхо ыһыаҕар баран кытта сылдьыбытым. Эмиэ бастакы миэстэ буолан кэлбитим. Онутон бу бүгүн ыччакка анаммыт оһуохай диэн то үчүгэй дии саныыбын гынан баран дьон-сэргэ дьон-сэргэ аҕыйах. Тон иһин ыччаттар маннык кэлэн тоҕуоруһан кэлэн оһуохайдыыллар эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Киһи холобур этэригэр даҕаны онутун уопсайынан түһүлгэни даҕаны ыччат кэлэн киэргэтэрэ үчүгэй. Хунтаарга кэлиэхпиттэн ылата да хаамы дьиибэргээбитим диэн ыччаттар оһуохайы олох бэккэ сатыыллар эбит уонна сэргииллэр даҕаны уонна сарсыардааҥыттан бу ыһыахтарыгар хара киэһээҥҥи дылы оһуохай истэргэ сэргэх баҕайы ураты баҕайы Ону таһынан аҥардас бу оһуохайдарын хаамыыта даҕаны, матыыба даҕаны бу олорор сирдэрин курдук эмиэ көнө, көбүс көнө. Аргыый наллаан биһи курдук ол Уус Алданнар курдук алаас алааска киирэн тахсыы курдук буолбатах. Уостуйаны чэй байых. Кылыһахтаах ырыалаах тойук күрэҕэр улуус баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьев бирииһин Элгээйиттэн Евдокия Максимова Гран-при хаһаайынан буолан 20 тыһыынча сертификат ылла. Өссө биир сонун тэрээһининэн Хоһуун хоһуйар түһүлгэтэ эр дьон улуустааҕы фольклорнай күрэхтэрэ буолла. Бу бырайыак Сунтаардааҕы информационнай-методическай киин көҕүлээһининэн тэриллэн, тойукка, хомуска, дэгэрэҥ ырыаҕа уонаҕастартан 35-тэригэр диэри саастаах уолаттар күөн көрүстүлэр. Күрэх түмүгүнэн тойукка Арсен Павлов, хомуска Виктор Семенов уонна дэгэрэҥ ырыаҕа Василий Федоров буоллулар. Биһиги биир дойдулаахпыт профессор Николай Петров этэн турар учуонай бу саха эр киһитэ оһуохайга тойукка кыттыбат буоллаана саха фольклора традицията оһуохайа эстэр диэн. Ол иһин биһиги ону хөргүтэр ыалтан уолаттарга болҕомто ууруохха диэми бу күрэхтэри ыытан эрэбит. Онон бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ 11 ол күрэс былдьаһан эрэллэр диэн. Бу балартан икки бастаабыт оҕолор, дэгэрэҥҥэ уонна тойукка бастаабыт оҕолорго ыччат управлениета икки путевканы, босхо путевканы Томпоҕо буолуохтаах ыччаттар ыһыахтарыгар барар оҕолорго туттарыахтаах диэн. Онуттан биһиэхэ икки сылы быһа бу фестиваль ыытылынна. Ол оннуттан биһи эдэр ыччаттары хадьара таһаарыахтаахпыт диэн. Онон бу икки сылы быһа барбыт фестивальбыт хаһан даҕаны быһыанаҕа тахсыбатах, бэйэлэрин талааннарын көрдөрбөтөх бу уолаттарбыт дьон бу дьон-сэргэ көрүүтүгэр биһирэбилигэр тахсан эрэллэр. Онон биһиги инникилээхпит дии саныыбын. Хибиэрэппит 115 сыллаах юбилейын тэрээһиннэригэр биһиги бу ыччаттарбыт көстөн дьон-сэргэ дуоһуйуутун ылан эрэллэр диэн астынабыт диэн. Маны таһынан баянистар, үҥкүүһүт дьиэ кэргэн, сахалыы таҥас иистэнньэҥнэр, өбүгэ оонньуулара, гитараннан ырыа, чабырҕах, хабылык, хаамыска, кырачаана куо, кэрэ куо, уруһуй, ат сүүрдүүтүн күрэхтэрэ тэриллэн, бэйэлэрин кыайыылаахтарын бэлиэтээтилэр. Төрөөбүт дойдуларын ыһыаҕар ааҕан ситиллибэт элбэх киһи кэлэн дуоһуйа сынньанан, ыһыах сырдык күнүн, кэрэтин ылынан олуһун дьоллонон бардылар. Ыһыахтарбар мен ханабар үчүбатыга ханелер чурапчы ыһыаҕар сылдьан кэллим. Отон ханнык баҕар киһи үчүгэй көрө сылдьар киһиэхэ барыта үчүгэйи, позитивы көрөбүн диэн итэҕэстэр баҕар бааллара буола мин барыта кэрэни кэрэхсиир боламын дьон таҥаһын эмиэ интириэргээн көрөбүн, бэйэм истэнэбин, бэйэм эскистэнэммин уонна ол бу Сунтаар ыһыаҕар модельер Светлана Петрова миҥними анал бирииһин анаабытыттан үөрбүтүм уонна Киһи бэйэтигэр ханнык баар хас биирдии дьахтар иистэниэхтээх дьиһаныыбын эптэ. Хон кэрэни үчүгэйи көрөн үтүктэх үтүгүннүннэр диэн бу бары таҥнаһатыыбыт сахалыы. Ото мин бу дойдубар Элгээйигэ уонтан тахса сыл буолан баран кэллим, бэйэм куоракка олоробун. Олох оҕо эрдэхпиттэн сиргэ үктэнэр буолуохпуттан дьонум көтөҕөн киирэн балаакканан сытан хибиэрэ быһыаҕа диэҥҥэ угут күөл ыһыаҕа диэн олох өйбөр хатана сылдьар. Уонна бэйэм ыгыаттаҕа хайылырыын идэлээх этим аймахтарбар. Онно хибиэрэ оҕонньор дьиэ туттарын хаҕан, оһох туттарын хаҕан оҕолор кирпииччэннэн кирпииччэтин таһан көмөлөһөрбүтүн наһаа өйдүүбүн. Уонна оттон дойду ахтылҕана диэн баар хаамай күүстээх. Оҕолорбутугар даҕаны ону биэрэ сатыыбыт, уонна дойдубутугар умнубакка кэлэ бара сатыыбыт. Быйыл биһиги оскуоланы бүтэрбиппит, Элгээйи орто оскуолатын бүтэрбиппит 35 сылын 35 сылынан сибээстээн эмиэ бары манна мустан ахтылҕаммытын таһааран, угут күөлбүтүн көрөн, астынан дуоһуйан баран эрэрбиттэн бэйэм оттон биир дьоллонобун уонна туох үйэм уһаабыт курдук дойдум мүөттээх алгынын туох курдук ыйыстыбыт курдук сананан үчүгэйдик ыһыахтаан өссө икки күн быһа түннэри күнүстэри сылдьар былааннаахпыт. Уу күөл уруккута буолбатах, дэлби уу буолан айылҕата дэлбээн дьаммыт. Ону Кураанах сирин талан Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо туох даҕаны дьоһуннаах улахан үлэни ыыппыттар. Төгүрүччү күрүөлээбиттэр, элбэх павильоннары туппуттар, туох даҕаны дьоһуннаах ыскамыайкаларын бүтүннүү хаҥатынан үчүгэйдик оҥорбуттарын туох даҕаны сөҕө-махтайа көрдүм. Иккис күнүгэр Элгээйигэ суолталаах күн үүнэн, култуура, норуоту түмэр сүдү күүс Саха Республикатын Ил Дарханын ситимигэр киирэн үлэлиир Оһуор саҥа культура киинин үөрүүлээх арыллыыта тэрилиннэ. Саҥа аныгы технологиянан оҥоһуллубут мааны дьиэбитигэр ааттаан-суоллаан кэлбит ыалдьыттар элбэхтэрэ. Олохтоох да дьон толору мустан үөрүүнү бииргэ үллэһиннибит. Дьэрэ күндэлгээбит нэһилиэгин олохтоохторун Манна элбэх киһи үлэлээтэ. Культура министерствота үтүө дьыала билин Якутия 21 Емельянов Иван Сопронович улус баһылыга уонна хаамы үөрэрбиттэн тутааччыбыт бу байым строительная фирма Павлов Григорий Николаевич олох чиэһинэйдик туруулаахтык үлэлээннэр үлэһиттэрбит эмиэ бу тутуу биригээдэтэ сварщиктарбыт олох үчүгэйдик үлэлээннэр бу дьиэбит үлэ киирдэ. Отон туоҕа диэн ыарахаттара диэн инвестиционный тутуу буолбатах. Онон буоллааны барыта бэйэбит хаччытынан нэһилиэк көмөлөһөн улуустан хаччы эбиллэн уонна ити үтүө дьыаланнан Якутия 21 хаччытынан тутуллан киирдэ. Кырдьыга диэн эттэххэ, Элгээйлэр өр да кэмҥэ клуба суох олорон спортивнай сааланы сынньанар киин оҥостон олордулар. Хата бүгүн бүтүн нэһилиэк баҕа санаата туолан, норуот күүһүнэн уонна бэйэлээтэр бэйэбит сунтаардар олохтоох уолбут Григорий Павлов бэйэтинэн тутууну ылсан, үлэ тиһэҕэр тиийдэҕэ. Бу объект аҕаланыыта ыраатта дьиҥэ. Кини маҥнайгы аҕалааһынан просто норуот бэйэтин үбүнэн-аһынан улахан хаччыта суох аҕаламмыта. Ол курдук туох да проекта, туох даҕаны суох этэ. Ол гынан баран биһиги биир маннык баараҕай тутуу проектаах буолуохтаах диэммит это бэйэбит отпутугар ити Якутскайга туох баар проектнай документациятын акаастаан оҥотторон дьиҥнээх расчетунан бу купола 16 диаметр пролеттах. Онон онтон Новосибирскай куоракка акаастааммыт аҕалан ити туттаран монтажтааппыт. Онно бу объект бүгүн үлэҕэ киириитэ өссө төгүл улахан үөрүүлээх. Тоҕо диэтэххинэ бу Кыыл Уола 115 сылыгар аналлаах. Онно кини бу тутууларын туоҕа биир комплекс тутуулартан биирдэстэрэ буоларын туппуппуттан улаханнык үөрэбин уонна астынабын. Саха культура киинин остуоруйаҕа киирэр бастакы тэрээһинэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уолун кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхотун Хахаар Ильич Хаабынап хөргүтэн туруорутун көрдүбүт. Түөрт сыллаата. 79 сыллаата турбутум. Аан маҥнай. Онтон бу отуттан тахса буолла. Бу саҥалыы туруорбутум. Билигин буоллата дьэ мин баҕа санаам диэн наһаа долгуйабын. Итиэннэ буоллаҕына туох даҕаны махтанабын бу. Особенно мин махтаныам этэ культура управлениетыгар. Туох түлүөрдээх күүчэ тыһыынча үбүнэн көмөлөөн туох баар көстүүммүтүн, туох баар материалбытын оҥорорбутугар күүс-көмө буолбутугар сүрдээх махтанабын. Итинэн мин махтаныам этэ бу нэһилиэк дьаһалтатыгар. Мин махтаныам этэ бу музыкальнай школа дириэктэригэр Мария Сергеевнаҕа. Махтаныам этэ Боһуор култуура киинигэр Владимир Николаевичка. Махтаныам этэ миэхэ оонньообут артыыстарбар. Бу курдук саҥаттан саҥа саҕах Элгээйигэ киирэн саҥа оскуола кэнниттэн аны саҥа культура кииннэннибит. Студеннан бүтэн баран кулууп бутах буолбуттан наһаа хомуйбутум диэбит курдук. Ата бу кулууп буолан наһаа уратылаах, киэҥ оккуоҥҥа уонна хаамай элбэх миэстэлээҕинэн көстөр. Бүгүн биһиги кулууппут наһаа үөрүүлээх арыллыыта буолла. Өр бириэмэҕэ кулууппут уох буолан биһи наһаа кыра мэһэйдэри көстүбүппүт диэххэ наада. Инньэ гынан бүгүн бу кулуупка биһиги арыллыытыгар кыттыгастаахпыттан, кыттыылаахтарбытыттан наһаа үөрэн турабыт. Өссө даҕаны биһиэлгэ нэһилиэгэ бу Зверев үҥкүүлэрин, ырыаларын өссө да тэнитэ туруохтара бу кулуупка диэн. Онон онон хибээстээн бүгүн кулун кулустай диэн олоҥхону туруораары сылдьар бу Захар Ильич сценарийынан. Онно то биһиги эмиэ кырдьаҕастар, алаас ансамбллар, Зверевтэр эмиэ онно маасса маассаҕа эмиэ кыттаары бэлэмнэнэ бөҕө сылдьабыт. Дьэ, ото дьууруй төһө үөрдүҥ? Оттон мин биһиги туохсанан нэһилиэнньэ аара үөрдэ бу дьэ өр күүтэн дьэ культура дьиэлэнэн билигин дьэ хайдыы бөҕө буолуо оҕолор билигин аһара дьэ аһара дьэ ыллыыллар гыналлар үҥкүүлүүллэр урукку оттон били урут бу эргэ кулууппутар оттон эмиэ аһара дьэ туох маассабас үҥкүү баа буолар этэ дьэ билигин даҕаны дьэ үчүгэй туох кэлиэҕэ онон биһиэ аамай главный это бу культура киинэ дьэ үчүгэйдик тутуллан киирэн дьэ биһиги хөргүһүргэбитин аһара көтөхтө. Ынырык элбэх киһи баарын, ынырык үчүгэйдик ыллаатылар, эйгэйи аһаҥа кулууп баара үчүгэй, уонна аһаҥа кулууп аттыгар площадка турар, онно анньаабыппыт, онно онно буоллаҕына, онно ынырык элбэх киһи сылдьар, онно онно буоллаҕына Икки күннээх Элгээйлэр ыһыахтара бу курдук олус тэрээһиннээхтик, түмсүүлээхтик ааһан, сылдьыбыт эрэ бары сүргэлэрэ көтөҕүллэн, кырдьык даҕаны аатырар Сибиэрэп ыһыаҕар сырыттыбыт диирдии дуоһуйа сынньанан, астына сылаанньыйан барбыттара буолуо диэн саарбахтаабаппын. Мин да дойдум ыһыаҕар сылдьан күүс-уох ылынным, сыллааҕы сылаабын таһаардым, барытыттан астынан, олохпор өссө биир умнуллубат кэрэ кэми эбинним. Бу курдук мин Элгээйи ыһыаҕар сырыттым.